segi khotbah si peduaken ndai, kuakap kitab Jeremia jabapna. Labo kai si enggo kupesikap. Ban kari berngi pe aku denga kin lang. Lang ma langsung PA ban enggo ben. Oke, oke. Kadi bage, sibuka saja kitab Jeremia. Jeremia pasal 17. Ya, sioge saja pe banci kari datndu, engkai makana baik Lidia ndai, bage pe Ester ndai. Lo dale, e kap maka Jeremia 17 kuban. Iya. Jeremia 17 kuban. La kuban jenda pernanden, tapi dasar kiniteken pernanden ndai. Itu arahnya. Ya. Jadi banci idahndu Ester ndai, uga idahndu Lidia ndai, ban imanna leket. Ya, jadi sada ndai enggo sitakapken kita dalam masa pembuangan ke Babilon, maka penyembahan berhala kuat. Itulah hari ini. Maka kerinana kari langge-langgendu, kai uis mbiringndu, ndaraten me kari tik narin, landek me kerinana ia. Je lanai tertahan. Maka ndarat me kari Sadrakh, Mesakh, dan Abednego. Yang tidak bersedia, maka dibuangkanlah dia, binasalah semuanya di tanah Kanaan. Ya, karena mereka tidak mau ikut. Banyak yang tidak mau ikut ke Babilon. Walaupun Tuhan katakan, "Rancanganku bukan rancanganmu. Apa yang kukatakan ikut." Tapi mereka melawan Yesaya 55 itu, akhirnya mereka dibinasakan semuanya, mati di Jerusalem. Si ku Babilon ndai nge selamat. Jangan pergi ke Mesir dan jangan tinggal di tanah Kanaan. Walaupun Allah sudah berbicara, inilah tanah Kanaan, tanah perjanjian, tapi jangan ke sini. Yesaya 55 itu bukan rancanganmu, tetapi rancangan. Rancangan Allah adalah rancangan damai sejahtera. Ikut buang ke Babilon. Karena di Babilon nanti turah kiniteken kalak enda. Tapi adi terusken ia i tanah Kanaan, e ngelawan ngenca lalap dahinna. Maka enggo tehndu khotbah Yesaya 55 ayat piga kini? Mai kataken nama, rancanganku adalah rancangan damai sejahtera. Rancanganku bukan rancangan celaka. Itu dalam pembuangan ke Babilon, karena kitab Nabi Yesaya. Ya, kitab Nabi Yesaya, Jeremia, Yehezkiel, itulah urutannya. Tapi kalau kita katakan mata duiten itu negatif, dari Lidia tidak. Lidia itu banyak uangnya untuk apa? Ya, maka rumahnya pun besar. Maka na banci je gereja Pilipi. Maka sen labo kebiaren. Dosa nge kebiaren. Berhala nge kebiaren. Ya. E ma di mau aplikasina kitab Lidia. Lidia itu orang kaya. Makanya nanti surat Pilipi juga, Pilipi pasal 4, itu kemungkinannya uang Lidia semua yang dikirim ke Roma waktu Paulus dipenjarakan. Dan itu jugalah biayanya selama Paulus mengabarkan Injil, mulai meninggalkan Pilipi, masuk dia ke Tesalonika, masuk dia ke Berea, masuk dia ke Korintus. Maka di Korintus, Paulus tidak perlu dibiayai karena jemaat Pilipi membiayai dia. Uang tidak jahat, manusia yang jahat. Jadi Lidia tadi pun sudah mulai nekatnya apa? Kalau kau katakan aku orang percaya, marilah tinggal. Itu mantap sama dia. Inget duka kari Pilipi pasal 1 ayat 6. Kai si enggo imulai Dibata, e me kari ijagai Dibata ngasa kedungena. Itu maksudnya. Ya. E maka ningku ndai, uga usaha Dibata mencapai ise? Lidia ndai. Hebat ntah la? Ya, hebat ntah la? Kurasa hebatna ja. Dua kali Roh Kudus menghambat Paulus. Belum juga mengerti Paulus, di sana ada perempuan Lidia. Baru satu kali lagi bagaimana dibuat Allah? Diberikannya lagi penglihatan. "Marilah, tolong aku." Karena mungkin pakaian orang-orang Makedonia berbeda sedikit dengan pakaian orang-orang kita Epesus. Di sini Epesus, di sana apa? Makedonia. Jadi seberangan dia. Jemaat Epesus ya. Ya. Jadi ada sedikit mungkin perbedaannya pakaiannya, sehingga dia kenal, "Oh, ini orang Makedonia." Ingat waktu si Lobsang kemari sama istrinya si Coma? Kan lain bajunya kan? Nggak sama dengan baju kita. Karena dikomentarinya waktu aku di airport, "Bagaimana, cantik kan juga bajuku ini?" katanya. "Oh, itu bagus, bagus." Karena berbeda. Tidak ada baju seperti itu di Kuala Namo. Cuma dia sendiri. Jadi panggilan Makedonia. Maka tadi kubilang, bagaimana usaha Allah memenangkan dia. Terakhir apa? Sesudah dua kali Roh Kudus menghambat hambanya ini, karena jarang Paulus keliru dalam panggilan Tuhan. Cuma di sini dia sering keliru. Baru terakhir apa? Tuhan membuka hati Lidia. Berarti kan bisa katakan empat kali poin untuk mencapai Lidia yang satu ini. Makanya pengaruhnya juga besar. Ya, jadi bagaimana kam bisa sampai mendengar Injil? Ingat itu. Maka aku juga tahu bagaimana aku dari Barong Kersap bisa mendengar Injil. Allah usahakan semua supaya kita tidak akan binasa. Itu maka Paulus katakan apa? "Aku tidak berutang," katanya. Ya, itu kubaca sekali lagi karena itu tadi penekananndu. Ya, bagus, bagus, bagus. Khotbahndu ini lumayan. Biblikalnya bagus, arahnya boleh. Ya, ya. Hanya karena belum menguasai terlalu banyak, ya, kam tidak melihat apa, penyembahan berhalanya, tapi kam melihat Matius 28, ya. Ya. Tapi itulah kalau sudah nanti sampai kita meninggalkan berhala, itu akan sama semua. Supaya bisa kita lepas dari berhala, harus mempertanggungjawabkan nyawa. Kalau enggak, enggak bisa lepas. Mempertaruhkan mau ikut iblis atau ikut Tuhan Yesus, itu harus kita sampai mempertaruhkannya. Kami sendiri secara pengalaman, sampai mamaku patah tangannya baru bisa lepas berhala itu. Semua kalimbubu tidak kudengarkan dan tidak mau berobat ke tempat yang salah. Sejak itu kami baru lepas. Jadi begitu hebatnya setan itu. Ya, jadi kalau kam mau katakan aku bebas dari berhala, haruslah sampai seperti Ester sama Mordekai, harus sama dengan Sadrakh, Mesakh, dan Abednego, harus sama dengan Daniel. Kenapa harus sama? Supaya Allah yang kita harapkan ini tadi sudah kita satu-satunya. Allah itu Esa, karena itu jangan ada penyembahan apa pun di antara kamu. Barulah kuduslah kamu sebab Aku kudus. Kalau tidak, tidak kapan pun kam lepas. Itu dari pelajaran tadi. Adi bacandu Sadrakh, Mesakh, Abednego, bacandu kitab Daniel, bacandu kitab Ester tadi, semua sangkut pautnya ke mana? Berhala. Kalau kam baca 1 Johanes, belakang sekali dituliskan untuk jemaat, kan 1 Johanes itu ditulis untuk tujuh jemaat. Supaya dia bisa lepas, berjaga-jagalah, ula lit dibata-dibatandu. Lebih sulit meninggalkan berhala daripada narkoba. Karena ini sangkut pautnya perzinahan secara rohani, narkoba, dosa kita secara jasmani. Tidak ada oknum yang disembah. Ya, mana tahu nanti 5 tahun lagi sudah banyak di antara kita ini menyembah berhala. Aku tidak tanggung jawab. Karena kulihat arahnya ke sana semua. Ya, arahnya ke sana semua. Ya, kalau kita tidak sampai kepada Sadrakh, Mesakh, dan Abednego, kapan pun kita tidak bisa lepas. Tapi Sadrakh, Mesakh, Abednego, kitab Daniel cukup jelas bagaimana Allah menolong umatnya yang tidak mau ada perzinahan dengan suami orang lain. Ya, penyembah berhala itu perzinahan kepada roh-roh. Ya, jadi kita tidak mau karena cuma satu suamiku. Itulah Kristus sendiri. Aku ini pengantin perempuan, Kristuslah perbulangenku. Tunduklah kepada perbulangen. Sebagaimana perbulangen tunduk man Dibata. Itu artinya di dalam cerita itu. Maka kalau kita tunduk, itu menunjukkan gereja tunduk kepada Yesus. Dia tidak mau ada yang laki-laki yang lain. Ya, nanti bisa kamu lihat. Makanya kurasa bisa menolong kita, itulah Yeremia pasal 17, walaupun tidak semuanya lagi kubacakan. Itulah dari bahan khotbahndu ini kulihat. Sebelumnya, jelaskah kedua khotbah itu, Lidia dengan Ester? Ester lokasinya di dalam zaman pembuangan. Lidia lokasinya mencapai Eropa. Makanya Injil diterjemahkan pertama sekali dari bahasa Latin masuk bahasa Inggris, bukan dari bahasa Yunani. Ya, Alkitab itu dibuat, sesudah selesai, yang membuatnya itu, itu namanya Tyndale, itu langsung dibunuh oleh raja Eropa. Lantas ada lagi penterjemahan Alkitab yang kedua, dibelinya semua Alkitab itu sama mesinnya, dimasukkannya, ditenggelamkannya sama kapal itu. Sesudah itu baru Injil mulai. Makanya penterjemahan sering namanya Tyndale Translation. Karena begitu sulitnya Injil berkembang pada waktu itu. Karena bahasa Latin sudah ditinggal, orang masuk dalam bahasa Inggris. Nah, di situ masa transisinya. Ya, iman ibu ini semua seperti imannya Ester, mana tahu. Kan itu, ya kan itu kata Mardekau sama, apa ya, anak seninanya. Ya, mana tahu Ester katanya. Iya. Iya, mana tahu inilah kesempatan bagi kamu bisa menyelamatkan umat Yahudi. Walaupun kita tetap ingat ya, Kejadian pasal 12. Barang siapa yang memberkatimu, aku memberkati kamu. Walaupun pernah kita lihat Abraham bagaimana bisa selamat. Waktu dia katakan, "Ini adalah saudariku." Kan dipelihara Tuhan dia. Demikian juga Ishak. Sama juga, mereka juga terancam waktu itu. Tapi Tuhan memelihara juga. Tapi bukan itu imannya. Imannya berada di Babilon, maka saya pakai kitab Daniel. Ya, itulah yang bisa kita renungkan. Ya, tapi ini nanti kurasa akan jumpa. Kalau bisa kam kudus dari berhala, berarti akan kuduslah. Ya, karena zamannya ini zamannya penyembahan berhala yang sangat kuat. Termasuk di gereja, termasuk adat-adat, semua tradisi-tradisi muncullah dia. Ya, maka pilihndu kitab Ester, gelah lit waktuna kita masuk 1 Johanes pasal 5 terakhir. Ula lit dibata-dibata si deban. Gundari berhala enda enggo seri ras kebudayaan. Maka masuk kam kari ngidahndu, enda kebudayaan ke enda. Padahal enggo ikataken, kam enggo itebusi i bas cara kegeluhen si ialokenndu janari. Bas nini-ninindu nari. Tapi ban la lit jadi Ester je, ikutina. Ya, e me erbahanca maka enggo maju kal penyembahan berhala. Enggo si nindai, ma Jeremia ningku ma, pergumulan nabi oleh karena bangsa yang berdosa. Oh, bahasa Indonesia kupake. Jeremia enda Piga menit nari kin, ma ndekah denga. La kuidah nari. 17? Oke. Berarti 17 pe cukup nge, lau gedangsa. Jeremia pasal 17, banci idahndu jenda. Aku bukungku ndai kupake bahasa Indonesia. Enggo? Jeremia 17, datas nari la gia sioge, dunge, lau banci ilang. Labo gedang-gedang kita di khotbah. Dosa ras ukumen man Juda. Enggo? Nina Tuhan, "O kalak Juda, dosandu enggo isuratken salu pena besi. Dosandu enggo iukir i bas pusuhndu ras i bas tanduk batar-batarndu alu intan si ntelap." Bas batar-batar e pe enggo je begu. Maka banci kari idahndu sanga idahndu, oh, bagenda kepeken e. Maka dua, bangsandu mereken persembahen i babo batar-batar. Bas mimbar e pe enggo lit persembahen. Dingen nembah man gana-gana Dewi Asera si ipajekken deherken tiap-tiap batang kayu si merabun i datas uruk-uruk, bage pe i datas deleng-deleng i tengah mbal-mbal. Kubahan maka ibuat imbang-imbangndu kerina erta-ertandu ras kinibayakenndu erkiteken dosa-dosa si ialokenndu i belang-belang doni enda nari. Masuk kerinana berhala ke kota Jehuda. Kai ban Dibata ukumenna? Kiniseran? Wai, buatna lanai berekenna pasu-pasu. Enda pertama jenda. Ya, e maka katakenna kerina erta-ertandu, kebayakenndu, ialokenndu i belang-belang negeri enda. Terpaksa ipulahindu negeri si enggo Kubereken man bandu e, jenari Kubahan maka kam erdahin guna imbang-imbangndu. Menginget nunda Ester ndai ma? Ester itu salah satu dari segi rahasia, sudah rendah kali dia. Karena dia kawin dengan siapa? Raja, ya? Ya, tetapi Allahnya bukan. Itu di sini. Terpaksa ipulahindu negeri si enggo Kubereken man bandu, jenari Kubahan maka kam erdahin guna imbang-imbangndu i bas negeri si langa pernah itehndu. Erkiteken rawangKu gurlah desken api si la ernimpet-nimpet. Jadi enda enggo begi, enda sebelum mereka dibuang, enggo begi Mordekai, enggo ibegi Sadrakh, Mesak, dan Abednego, enggo ibegi Daniel. Tadingkenna me kutana ndai, e maka lawes me ia ku kuta kalak si deban. Sindalken Aku, kalak si ernalem man gegehna, Kuukum kerina. Ya. Bansa nga jaman Jeremia enda, bangsa enda berharap kal. Man kai ia berharap? Man jelma. Ma bage? Man gegehna. Ia desken kayu kitik-kitik i gurun pasir. Turah i taneh mesawang si kerah i babo taneh sira. Ise pe la lit tading i je, kai pe la turah. Ingetndu di batang kayu, kai pe la lit je, ma enggo nandangi kerah me. La lit kai pe si mehuli jadi man bana. Enda me undang-undang adi nembah ia man gana-gana. Enda mbages man bangku. E maka lit kade-kadengku enggo bertobat ia jenda, ngena kal ateku. Engkai kam maka nggit erkiniteken, kubilang. Lanai bo terterusken bang, kata. Da kam la lit kai kal pe si mehuli jadi man kerinana kita, kata. E maka aku kuidah, kata. Gundari enggo lit mulai mehuli jadi bas geluh jabu kami, kata. Arah pudi aku kundul kusungkuni, engkai maka kam nggit erminggu bage? Ban enda la lit kai pe si mehuli jadi, kata. Berikutna, ayat piga gundari? 7. Tapi kalak si ernalem man bangKu, Kupasu-pasu kap ia. Ia bali ras batang kayu si turah deher lau maler. Uratna njoler seh kempak lau. La aru atena, tupung paksa perlego, erkiteken bulungna tetap meratah. La aru atena, tupung paksa perlego, lalap merambis buahna. Ise ngasup ngantusisa pusuh manusia? La lit si deban bali ras pusuh manusia penipuna. Mekelek saguna ipepalem. Lanai banci pepalem. Ban itipuna lalap man bana. Nah, dage erminggu nge ia, tapi labo cakapkenna kata, ma bage sanga minggu si lewat. Oh, ia tekal nge kalak si bayak i lebe-lebe Dibata. Tapi la pernah kai pe icakap kuga. Makana selanjutnya, ayat 5, "Aku kap Tuhan si mperdiateken perukuren manusia, si nguji pusuh manusia, si ersemulih kempak kalak rikutken lagu langkahna, sue ras kai si ibahanna." Ersemulih Dibata ndai ma. Kalak si ndatken untung alu la bujur, bali kap ia ras perik si ngkeremken naruh temanna. I bas pertengahen umur geluhna, bene me kinibayakenna. I bas perkeri-kerin geluhna teridah maka kalak lenge kepeken ia. Inilah makanya Ester kalak lenge? La. Lidia kalak lenge? La. Iya. Ue, ue. Ue, ya. Ayat 12. Rumah pertoton bali kap ras mahkota si mulia. Bena-benana nari kin enggo pajek i datas ancuk-ancuk deleng. O Tuhan, Kam kap pengarapen Israel. Ma budi tiken ndai ma? Dibata ngenca. Kalak si nadingken Kam uga? Mela kap iakapna. Kitab Daniel, Sadrakh, Mesak, dan Abednego, la ndigan pe ia dat kemelan. Ingetndu Roma pasal 10? Ise erlebuh man Tuhan labo pernah ipemelaken cakap Karona. Inilah dia. Roma pasal 10 ayat 17 itu bahasa Indonesia sedikit. Barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Tapi bahasa Karona lo bage. Ise si erlebuh man Dibata labo ipermelaken. Ya. Enggak? Berikutnya. Maka langit kalau melai permelaken. Ya. O Tuhan, Kam kap pengarapen Israel. Kalak si nadingken Kam, mela kap iakapna. Lesep me ia desken gelar si isuratken i bas taneh. Sebab itadingkenna Kam, Tuhan, sumbul si nggeleh. La ia nggit nadingkenca. Enda pegangan. Berikutna, siogeken saja. O Tuhan, pepalem min aku, maka mejuah-juah aku. Pulahi min aku, maka terkelin aku. Kam kap ngenca si kupuji. Nina kalak man bangku, "I ja dage ancamen si ibahan Tuhan man banta?" Suruhlah, maka idalankenna. Menggo jahat kal kalak Jeremia ndai. Iya, megombang kal ia. Tapi, o Tuhan, la pernah kupindo maka seh wari kiniseran man bana. Idahndu kap si e kerinana, o Tuhan. Ietehndu kap kai si enggo kukataken. Ula keharun man bangku. Kam kap jine inganku cicio tupung paksa kiniseran. Bahan maka mela iakap kalak si ngayak-ngayak aku, tapi pulahi min aku. Demi ia alu kebiaren, tapi ula bere kebiaren man bangku. Bereken man bana cilaka, jenari perperken ia. Seterusna. Jadi enda me pegangen. Jadi pegangen kalak Israel ndai enda me ia. Maka la ia nggit nadingkenca sembahna gana-gana. Kam kai alasenndu makana la kam nggit ngikut gana-gana. Adi la jelas, uga pa pe ikutkenndu nge. Tapi adi enggo jelas, e lanai kam nggit ngikutkenca. Lidia ndai enggo jelas kal man bana, ma. Ya, adi enggo kin akapndu aku tek, katanya. E maka marilah ku, adi bahasa si deban la kap bage, meseksek kal kami dilona, kata. E maka adi la ikut Paulus ku rumahna, uga ertina? Berarti khotbahna Paulus ndai la aloken Lidia. E berarti pusuh Lidia si enggo italangi Tuhan ndai isangkal Paulus. Berarti kerinana pimpinan Allah man Paulus ndai harus dibatalkenna. E maka la ia ndai ku daerah Pirigia, e maka la ia ku Galatia, e maka seh me ia ku rumahna Lidia ndai. E maka ndarat ia bas penjara nari pe, ku je ka ia mulih. Ban enggo tek Paulus ndai, enda me rumah si sesuai ras kata Tuhan Yesus, adi alokenna kam, ula pindah-pindah ras tadingken pasu-pasuna. E maka la ipindah-pindah. Si barenda khotbahta, ban kai nge gelemen Ester, ma bage ninta ndai, kai nge gelemen si Lidia, merga kal akapna Injil ndai. Ergana akapna Injil ndai asangken baju kadina ndai, baju unguna ndai, dari Tiatira ndai ia. E me makana la nggit ipulahina kai si enggo ialokenna bas Dibata ndai nari. Ester pe bage. Ya, bicara bene pe aku uga nina. Labo dalih. Ya. Sakna labo ia sendiri bene, kerinana satu bangsa. Mis kuinget nina Tuhan Yesus. La mate i bas kalak enda, ngasa aku reh sekali nari. Kai tafsirna ndai? Musti masih ada bangsa Jahudi sampai Yesus datang kedua kali. Lit kari la mate i bas enda, ngasa aku reh pedua kaliken. La, bangsa-bangsa enggo melala mate, lanai lit suku-suku kai pe. Tapi umat Israel ngasa reh Tuhan Yesus, pasti lit denga nggeluh ngasa ibuang 70 tahun ku Babilon pe labo mate. Malahen ia jah uga erkuasa. Daniel orang ketiga di kerajaan Nebukadnesar. La kin akapndu hebat nge. Ya. Yusuf dibuang ke Mesir, dia jadi nomor dua, memelihara bangsa-bangsa yang ada di Mesir. Adi Dibatana ndai uga. Adi Dibatana ndai ijimakna. Adi la ijimakna, Dibatana ndai ka nge mbuangkenca ku ja. Iya, e maka ingetndu kai nina Tuhan Yesus, adi sira lanai masin kuga. Ue, lanai lit gunana, kata. Ia ibuang jadi perjat-perjat, kata. Sebabna nai sira, lo bagi sira si gundari tamaken ku kudin bene kerinana. Nai sira bas kulit nengen, saya maka batu kerikil ia. Tamaken ku mata, ku ada, je ia, baba ku rumah, adi nardakan pernanden buatna sitik, tamana ku bas, tading kadena. Batu kerikilna. Adi la masinna uga. Ia beken saja, gelah ula melket pekarangen, gelah ula nai becek, e me kata Tuhan Yesus. Iya. Tapi kam enggo ndai kuidah gegeh imanndu ndai, e maka e kutambahken. Ya, i ja kin jimaken Ester ndai, ndai me bage engkai maka Mordekai berani percaya, engkai maka la nggit nembah jelma ndai. E makana sama dengan kitab Daniel. Dua kali peristiwa kitab Daniel yang paling besar. Sada pe kalak ndai la nggit. Serinana iselamatken. Gundari enggo ka reh i tengah-tengah kerajaan masa generasi berikutna. Enggo ka Ester je, enggo ka je Mordekai. Aku pe la nggit nembah kam, nina mis. Sembahlah Tuhan Dibatandu saja. Makanya selamat. Ya. Dungna terjadilah keselamatan orang Yahudi. Ya, walaupun dia bukan di tanah Kanaan, ya, walaupun dia di luar. Ya, karena mereka memelihara apa yang dikatakan oleh Allahnya itu. Lit sungkunenndu kope denga kita akhiri tutup. Enggo me lit ka ndu jimakenta. Ya, jadi bage pengaruh Ester ndai di kerajaan, pengaruh ia di tengah-tengah orang Jahudi. Ya, walaupun tadi kudah kukatakan, memang Ester ini, walaupun dia kawin dengan orang Jahudi tadi, enggaknya seharusnya. Ya, makanya Mordekai bilang, "Mana tahu karena itulah maka engkau jadi ratu." Ya, kalau enggak, enggak mungkin kau jadi ratu, karena kita umat Israel, mereka itu penyembah berhala. Ya, itulah dia. Makanya diminta apa? Oke, semua berpuasa. Taruh goni, taruh ini, menyatakan bahaya datang. Mana tahu Tuhan menolong kita di tengah-tengah pembuangan yang karena dosa kita sudah kita dibuang di sini. Dan dalam hal itulah Tuhan nampati bangsa ndai. Iya. Enggo jelas kitab Ester ndai bicara gedang pe ceritana, tapi ndai ngenca mau ditonjolkannya. La nggit kalak enda nembah gana-gana. Kam enggo me putuskenndu, kai pe ningen adi nembah gana-gana, asa ndigan pe lang. Ulin penggel tan la ernahe, kak makana Tuhan Yesus adi matandu congkilken nang nahendu, kert, katanya. Ban seriusna, maka banci kita pula. Ya, adi lang labo kam pula. Lalap kam kidikina. Ya, si kuceritaken ndai em tangtangna kal ia bertobat. Anggotaku dekat. Ya, kuidah lanai kak pula ateku. Langa lit gereja enda. Ma enggo me ndekah ceritana. Mulai terjadi e lanai banci pula ateku. Mungkin enggo daramin aku. Ya, adi kukataken aku jah ngasa tangkas pelaluh, adi merincuh ia jumpa banci reh ia, aku bilang. Ya, gitulah makanya cerita tadi berhala, kam lihat saja nanti. Bentar lagi gerejandu ini pun mungkin sudah bawa minyak dia ke sini. Bawa pakaian-pakaian itu supaya dijuali di sini. Ya, tapi kalau Tuhan menjagai, ya bisa enggak. Ya, kalau ada yang mau dicapai kan bisa ya. Ya, karena Allah kan memelihara sejauh mana barang ndai berguna untuk ia ma bage. Kita pe si bersihken nge adi piringta si pake denga. Langa lanai si pake ma enggo meleket pe jelo dalih. Ya, itulah rahasianya, makanya Ester itu berani dia. Labo berani dari dirinya sendiri. Ban bage kin idahna Dibatana ndai kari njagai ia. Ya, maka Dibatangku ndai labo pernah banci sirang ras aku. Ban Dibatangku ndai Dibata kalak nggeluh, labo Dibata kalak mate. Enggo adi mate aku, ma lanai kusembah ia. Oke. Itu banyak sangkut pautnya. Itulah imannya Ester, itulah imannya Pernande nini, sudah kuat dalam Bible Camp yang kedua ini. Jadi bisa kam undang nanti semua pernanden gelah banci ia, gua. Erkiniteken. Adi nggeluh denga kita pagi, ma bage. Adi bereken Dibata kesempatan bagi Ester di istana. Banci kari lanai kesempatanndu. Ya. Sa kesempatan hilang kuga, jenda kin enggo mehteta. Ah, enggo mpuas erkiniteken enda mundur aja aku bage. Lanai akapna merga. Ya. Mbarenda enggo ma aku ngabarken Injil, ah, pudi metua enda enggo me bias enggo, bujur Dibata aku lanai padah enggo nina. Pernah orang bertanya, "Kapan kita akan datang masanya seperti itu?" kata. "Lanai nge je Dibata ndai maka enggo mbergehen kam," ningku. Adi je Dibata ndai ma kita bergehen, ia anak nina lalap. Labo kita ngiahkenca, ia nge ngiahkenca berkat kita nina lalap. Makana tergiah-giah kita. Maka minggu si ndai kubahan cakapken suari ras berngi. Mertina kita bayak i lebe-lebe Dibata. Adi la kita bayak, kai si cakapkenca? Oh, kerbongku. Oh, la cakapken. Maka labo kal mesera ngetehsa kalak bayak i lebe-lebe Dibata ras kalak bayak i doni. La kal mesera. Adi perimo-rimo cakapna, obat pompa, erga rimo, ndigan si kutip, obat nipe-nipe. E lalap bayakna ia. Reh ka kalak perbroker, uga bunga sen nak nina kai, 5% banci nina kai, e kalak cakapkenna. Reh ka kalak pergereja, dua telu kalak cakapkenna ka, Ester, emang kam kalak bayak. Ma bage, e maka situhuna kai bas, e nge sicakapken. E maka sieteh i ja kita nggeluh. Ya, labo mesera. Ih, enggo ka ia bertobat nindu. Ma nindu bertobat, begiken saja cakapna. Kai tiap wari cakapkenna, e nge ia. Labo ula cakapken ia bertobat. E cakap bual nge, labo tuhu e. Ia, katakenndu aku kari bayak. Adi labo pernah kucakapken senku, lo tuhu bayak e, bual nge. Ia, bayak bas nipi ngenca, lang labo tuhu e. Lang adi bayak, inget nanda, ku ja kalak ban upah jumante ndai nama keri. Adi erbelang nangka keri bage, gua keri bage. Cege dung nang usih ngasa mate pe. Adi mate, o tendiku, ngasa mate, ngasa mate pe ngukurkenna. Bias nakan ini merlakan nggo bayak kali. Em bayak ia bas ki doni enda. E maka lo mesera ngetehsa bayak kam bas kiniteken ras la kam bayak. Ih, persembahen akap mbue nindu. Ban bereken Dibata nge mbue, sen Dibata ndai kang berekenna labo ia. Ban bereken Dibata mbue maka berekenna ka. Nah, tapi adi bayak ia, icakapkenna kai. E bayak ia. Bagena ka kata Dibata ndai, nak. Ia, ena labo siangkat dengena, pagi sungkun nina. Rumah ka ndai aku, i ja kin Bapa Joshua ndai, kata mama, ia, pas aku enggo bergehen ma bage. Ih, kubegi nge rumah. Ban rumah pe pakai apa ngaku, kubegiken e maka kueteh ndai penungkunenndu. Ban bayak aku je. Lang adi banci kangkok ngomber kami ndai, ya, lo pernah beginken adi ah, bage ma banci. Nah, em bayak ndai. E maka kalak bayak labo enggo pernah ia lupa, i ja idona, i ja utangna. Adi bayak ia bas Dibata pe la ka ia lupa, bagi Paulus ndai reh me kari penghukuman, ndigan kari aku ituntut Dibata, adi mate kari ia, la pernah kuberitaken man bana, maka sempatken lalap. Ia. Enggo bias siakap, enggo jemakndu kata Dibata ndai. E maka musti terjadi telu peristiwa bas padan si ndekah, gelah mulih kari kalak enda, tuhu-tuhu enggo tenggalaina jumana ndai. E maka kari isuanna. Adi lang selama enda, la pe tenggalaina, isuani saja. Kerinana persada-sada kata Dibata pe, lo dalih nina ka, enggo cocok. Ya, labo dalih e, kata Dibata nge, kata Dibata, kata Dibata. Adi doni, doni ka nina, ma enggo hebat. Adi bage, ja kari lawesna ia. Reh me kari masa kesulitan. Gelah sorongkenna ia, ku jah ndai kari ndabuhna bage. Ia. Lo banci lang, gua apa pe reh, timaindu saja. Mam tetap ikut Yesus seperti Sadrak, Mesak, Abednego, dan Ester, kalau enggak, pasti reh. Enggo kari lepas, enggo lanai asa ndigan pe. Maka ngasa gundari kalak Israel, lanai nggit nembah gana-gana, sitik kal pe lanai, ngasa genduari. Bersih mereka bangsa itu, tak mau lagi ikut gana-gana apapun. Karena sudah dibuang ke Babilon. Lanai isungkunenndu, ntah sangsi denga kam, ih, adi bagenda kari, lit kenca kari celaka, enggo kam kari aku lawes ku kubur ndai kam, nindu penampat, buan adalah atendu. Tapi adi enggo putusken, kuakap lanai bo kita kuitina, mate ras nggeluh ras kam ngenca. Bicara lit pe pencobaan, bicara kai pe terjadi, kubela kam. Ma bage nina Ester ndai, adi bicara mate pe, nggit ngaku. Toto kena, emang enggo lepas ia ma? Ja nge banci mate adi Dibata pihakna. Ma ban Dibata ndai nge maka mate, ma labo ban dosana ndai. Maka la ia banci cilaka. Maka la lit kai pe cilaka man cerita kitab Daniel dan kitab Ester. Bicara ia pe di tengah-tengah pembuangen karena di pihakna Dibata ndai. Kuat iman ibu-ibu ini. Itar toto. Enggo idah kami gegeh Kesah Si Badia iberekenndu man pernanden kami. Maka khotbahna, baik Lidia pe, bage pe Ester, enggo idah kami la ia ngambil keputusen, maka Dibata e nge Dibatana. La ia nggit mundur jenari bicara kai pe terjadi. Enda me si idahndu i Surga nari, i bas Bible Camp peduaken enda. Bujur Tuhan kami Yesus, adi berekenndu kiniteken man pernanden bage gegehna ia njimak, maka Kam ngenca Dibatana. Jagaindulah Tuhan kami Yesus, gelah kerinana si enggo itetapkenna bas pusuhna, la ia mbiar, ban Dibata ndai ngenca asamna nggeluh, la lit asam si deban. Isembah kami Kam, Dibata si lit i tengah-tengah kami, si pang njamini kami, genduari nari ngasa kedungen jaman. Bujur Tuhan kami Yesus, iterusken kami kari acara PA bage pe ras pagi, Kam kalak si mereken gegeh, gelah teh kami kai atendu berekenndu, gelemen geluh kami, bicara kai pe terjadi bas doni enda si nandangi reh. Tetap Kam Dibata kami, ngaku maka Yesus e me Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.